Regular na pigbamangno ang patrabaho sa Plaza Quezon kan monitoring and inspection team na binilog kan gobyerno lokal tangani masyertong magagamit ini para sa mga aktibidad sa Setyembre. Pag-abot sa kabangaan kan Agosto, piglalaoman ng mabuksan ang nasambit na plaza. May report si Joel Sulina. On board ang DPWH asin ng City Engineering Office, silang mismong kontraktor sa pagsiguro na magagamit na ang Plaza Quezon. Ngunya na padakatang na bulan ng Setyembre 2026 para man sa mga civic activities na pinagpapadrinuhan kang gobyerno lokal para sa Peña Francia Festival 2026. Sa naging direktiba ni Alcalde Leni Robredo, pinagbilog ang sarong team ngaring iyo ang magtutok sa ongoing na patrabaho. Para man masunod ng timeline, urog na inasiguran na magagamit ang stage kang Plaza Quezon asin tatrabahuhon ngunyan na masunod na mga simana ang pag-instalar na kang mga permeable concrete pavers sa grounds kang reviewing stand kang Plaza Quezon. Sa entrevista kay Mr. Allen Riendanga Concepio, pinagsugo ni Mayor Leni Robredo sa Sainda na siyertohon na mabubukasan ang Plaza Quezon sa ikadawang simana kang bulan ng Agosto, partikular sa August 14, 2026. Maraman magamit na ini sa mga nakatalaang mga darakulang events na gigibuhon sa syudad antes ang bulan kan Setyembre. Si contractor, si DPWH, si City Engineering Office, no? On board po si nagabus para po masunod itong timeline. Mabukasan po ang plaza hopefully by the second week of August, no? Tangadig pong si mga dapat pang arayuson magkaarayos ta a month before the Peña Francia celebration. And of course, kung kaya na naman siyang magamit bago pa ang piyesta, dahil nga may mga darakula kitang okasyon bago ang piyesta. Halimbawa po kayan, ikaw kitang angat bayanihan run na pigpapadrinuhan kang angat buhay. Aram ta po, dako lang mabali sa dalaga na yan. May history and youth month po kita. And mahalaga po na ikaw kitang dakulang espasyo para gibuhon itong mga aktibidad na buwelo ang mga taga-Naga. Sinabi ni Riendanga, pinapahinguan na kang alkalde na sa natatadang sarong bulan antes ang Setyembre, ma-installed na ang mga kinakaipuang initial components kang Plaza Quezon, ngaring magamit na ang stage asin ang ground kang plaza, ang tagdaipa totalmenteng nakukumpleto o nagkakaigwan ng finished stage kang patrabaho. Almost 1 month, no, ining sarong o tulong simana mailaag na itong mga dapat iburugtak, lalo na po itong ground pavers, ano. Ini po kaya dahil man inibubuhusan ang kamautan po kang syudad, iyon na ang mga infrastructure projects ta also contribute sa paghupa ng tubig, ano. So dahil po ini bubuhusan, ini po gagamitan katong inaapod na mga pavers, no, na kung saan kung mag-uran man ang tubig minasagom sa daga, no. At tangarig pong maiwasan sa pagbabaha, no, o makatabang na marikas na magkulpa ang anuman na paglangkaw ng tubig, lalo na sa kasentruhan kang syudad ning Naga. So iyo po yan, so pigihinguha ngunyan kang City Engineers Office, DPWH asin po kang kontraktor kaning proyekto. Makaagman muna ng tensile membrane sa mismong stage bilang temporaryong atop kana sambitan ng plaza. Definitely po, ano, itong ibang pong components, mayo pa, no, si sculpture, mayo pa yan, mayo pa itong garo leaf cover, no, tayo po yan yung design sa taas. Pero po, para po magamit ang na Peña Francia Fiesta, magamit po na ng tensile membrane. Tangarig pong makover lang ini yung stage, tangarig pong dahil man mainit para po sa tuya pong mga bisita, asin po sa tuya pong mga magiging mga judges, no, para po di kasi gibo ng mga parada katakot po kang Peña Francia Fiesta. Si assurance po na magagamit na ini. Of course, may mga dait patapos, no, pero itong sabi nga ni kayan magiging functional na siya. Pinasiguro man kang alkalde na syertohon na stable ang grounds na mayong magiging problema o maaksidente asin buwelong makakaagi digdi ang mga partisipante sa mga paradang gigibuhon katagod kang kapisnahan. Sarap po sa pinakasugo po ni Mayor Leni, siguraduho na itong pavers tultol na may ilalag, kasi syempre po baga agihan ini kang parada, aram ta po baga may mga majorettes kita, may mga nagpa-planking kita, so dapat
maray so pagkaralaag, no? Mayo dapat itong mga uro-usli-usli. Ini pong kinastilyuhan, aron ta po pigparaaragihan inining mga bulldozers ka mga perang bulan. So kay puan po ayuson muna iniyo. Although after po Campanya Francia Fiesta, most probably po isasarado girari ang plaza para tapuson si pavers. Pati po kaya ining kinastilyuhan road kabali ini sa lalaganan katong mga concrete pavers, no? Para po saro lang ang itsura kang sa tuya pong parade ground. So ini pong pigpaparadahan niya to sa Plaza Quezon, pati po itong kinastilyuhan, sarong itsura na lang po yan. Nakapagpuon namang mag-dismantle kan sa indang mga barracks ang kontraktora para man sa nakatalaang paghali kang perimeter fence sa nasambit na plaza. Ang target po kay niyo ining second week of August dapat mayo na siya dahil nga may mga darakulang aktibidad na igibuhong kita second week of August. And of course, butat malinig na siya, no? Ma-clear na. In fact po, ang kontraktor, kung mahihiling ta po din sa lugar, ito pong mga barracks nila, pigahalit na ninda, along Kinastilyuhan Street. As in po, dagos-dagos po ang pagpison, kaini pong sa tuya pong grounds para po ma-prepare siya thoroughly para po digdi sa tuya pong parade grounds. So, ini po gabos, pinapabantayan po niya ni Mayor Lenny. Tangarig pong, sabi nga nikin, areglado ang sa tuya pong Peña Francia celebration. Para sa Andagang Gunyan, Joel Solina. Andagang Gunyan. Ika ako, kita Anaga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Anaga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mamalos.